Gen. Aleu Ayini Aleu was not representing Tonj. In as much as Dr. Benjamin Bol is not representing NBGS. By Adani Wek Adani challenging Gen. Aleu Ayini. June 10, 2025. Since Gen. Aleu Ayini's famous statement during the reception of the newly appointed governor of Warrap State, CDA M. Bol Wek Agath, in which he had constructively criticizes Dr. Benjamin Bol Mel, I have seen number of individuals from Aweil making comments as if Dr. Benjamin Bol is their own. The notion of Dr. Benjamin being from Aweil and therefore should be immune to criticisms has been trending online and offline. Prominent amongst this kind of statements was Mr. Tom Akena Ngor, the former governor of NBGS's utterances. The former governor of NBGS had seems to have taken Gen. Aleu's statement personal. He gave warning to those criticizing Dr. Benjamin Bol Mel to refrain from doing so. I was shocked if this was how the former governor of NBGS saw this. It is not helpful statement at all. Dr. Benjamin Bol is a vice president, vice chairman of the SPLM and the chair of economic cluster of the whole country, and therefore he is susceptible to criticisms, in as much as Benjamin cannot survive politically without the support from people of other nine states of South Sudan. NBGS alone cannot keep Dr. Benjamin in his position. There is nothing Padek or Aweil in Dr. Benjamin Bol's current position. Of course, as a businessman then, yes, Tom had right to defend his nephew in the private sector. Nevertheless, as someone prominent like the way he is now, Dr. Benjamin's position is attractive to criticism. Since he is not an angel in the islands of devils, taking Dr. Benjamin Bol Mel as a man from Aweil is not helpful at all. Even Dr. Benjamin must not be proud of such statements aimed at localizing him. How can someone who controls much of South Sudan political landscape remain without critics? This is crazy to say the least. Besides, Gen. Aleu Ayini Aleu is a liberator, a man who did not only join the SPLM, but also participated in deadly battle as commander. And he cannot be limited to others' dictation. Gen. Aleu has right to criticize anyone. The way I do, I criticized Gen. Aleu himself for speaking the right thing in the wrong place and left what he was expected to say during that occasion, and the misunderstanding from some members of my readership ensued. Otherwise, I was not saying that Gen. Aleu should not have criticized Benjamin Bol Mel. Let's get it right. Finally, my take on this is for people of Aweil not to take the criticism of Dr. Benjamin Bol personal, so long the criticism is constructive. Bol's criticism shall touch Aweil community only when he is being criticized for having been born and raised in Aweil society. Otherwise, making him a representative of NBGS can be counterproductive. NBGS is not Bol and Bol is not NBGS. Let's get natured. Malä, malä madït yen liɛŋ kɔ̈diɛn, cï la Doctor Dhelɔŋ Katadun kɛl kënë. Ɛn amën ɛn yen awɛ̈u man, politician kɛl ke politician de tɛ̈ Juba ke South Sudan nyin janë. Ɛn wut amɛ, cɛ ruac cin ca lat de general la de wa yeny, cɛ gɛt no la de ye jɔr no cie ruac mi thok, ɛn wut amɛ kuc amɛ lada. Ɛn jɔn ram kɛl ke politician tin kɔn nyin janë tin tɛ̈ ka ke Juba, amɛ ladɛ ruac mɔ ke jɛ na ram kɛl ke diu ne ɛnɔ da ram kɛl ke ne tin ca diök no ne di thiek kɛl Bol Mel kie politician tin dɔŋ thiek alɔŋ ke Bol Mel tin ca diök no ne wut de cal Bol Mel ko aci wok a wä nhiam no ladɛ jɛ jɛn bap kɔr South Sudan. Diɛw jɛ aram kɛl ke kɛ cɛ ruac wut cɛ ruac general no mɔ cɛ gɛt anual. Bïnë video matɔt bïnë nyɔth jɛ kɛ taai dɔŋ ruac general ke jɛ kiɛ guɔ ruac ëthïn. Ke taai dɔŋ cɛ lat ke thok dɛ bia mec bia mɛn nyɔk aliɛŋ bia kɔl par ke ruac lat amɔnë. Tan dɔŋ kue ruac wɛndït kue la gɛt ke jɛ. Kɛn ke jaŋ ke rodiɛn duno ke tan cï röt lɔ ke jɛ. Ke tan dɔŋ cäŋ Salva Kiir na jiɛk ke jɛ kɛn de taai cɛ nyɔth naan ɣöö de kuma de ɣöö kam cɛ nyaat de ɛbɛ cɛ caat bɛ jakä ram rɔu de kiɛ kuɔr rɔu de ke party. Man guur ë ja. Ë ruac amɔ ruac mïth Jaŋ diäär lök alɔŋ ke kuc amɔ. Ajɛn cï wut amɔ bï nhial lɔ ke kuc ruac ë ca lat awën dït ni General Aliu Ayieny Aliu. Ke ɣo ë të ɣo luök yen dhaman ë Bol Mel de thiëëk ë Bol Mel. Luök ë Bol Mel ke ruac ke thaa tëk ë jam ɣo wït ayuth ë piny. Aruac cï jɔk ë nuɔɔc jɛn ë kuɛɛr South, ë ba kuɛɛr South Sudan. Ruac amɔ cä ye lat kɛn tɛ̈mɛ cï kɔn ë nyɔk ë liɛŋ ë nuɔɔc cï General daŋ wan cï ke thiɛɛi ke kuma. Ke cï ke röt moc ke denikiɛn të göl. General tɔ̈ në të General Akɔl Kur tëë thïn, atë General diɛn puɔnyde Aliu Ayieny tëë thïn, atë të General Simon Garoi Duel tëë thïn, të General Paul Malong ke King Paul tëë thïn, General daŋ wan tɔ̈ ke General të cï ka jɔk ke kuma duŋ Salva Kiir Mayardit ke lat kënë jɔ̈ɔ̈r në kuma Salva Kiir ëmɛ cï bï ɣo nhiam, bï në yï lat ku bï në wuc. Ruac amɔ cï kɛn alat kuɛn kiɛn diaal kɛn General daŋ wan atɔ̈. Lat kɛn bɔ̈ ke wɛth kiɛn të göl, kɔc kɛn cï kɛn tɛ̈ ke buɔ̈n kɛl, të ram ke buɔ̈nde. Dunë ɣɔk lat lat kɛn a kɛn bï në kuma duŋ Salva Kiir amɔ ke kuma ruac ke Salva Kiir bï në ye ka piny, cä bï ŋot ke ɣo nhiam ala kum du bï South Sudan bï jɔ ruac. Liɛŋ ë video gɛ̈t ke ë wut ëmɛ cɔl ë Ateny Awek, Ateny Wek Ateny. Aliɛŋ ë jɔ. Thaai kɛl kënë. Na piŋ Bol Mel ke jiëc amar, la jiëc amar jë kaŋ ŋa kam 50 sana. Ma mumkin. La ke Bol Mel. Alan aci wan yi ga ci mac ruɔ̈n thiaar ku rou ala däk ya. Cak Bol kaŋ piŋ, cak wan yi kaŋ piŋ lɔn adë ke ɛn aci bɛ̈ny tääu tɛ̈n ke ɛn abï la alan Kiir kënë. Dak Bol Mel cï piny meth. Dak cï piny meth. Cï Kiir lɛ̈k ɛn ɛn athou. Rin acïn ka yen yök thïn kë cɔl ke first, second, the first vice president, wala first, no, deputy chairman number one, acïn tɛ̈n ë yök thïn la bï Kiir thou. Ku ŋa luel ɛn Kiir thou? Dakë, don't let him behave like a coming president. Wan ë naŋ ruɔ̈n thiaar ku rou thïn rin en riɔ̈ɔ̈c ke moc. Cï nɔm liak piny path ku bï ya jam tɛ̈n yen ku wïc bï la tueŋ acïn këric, acï wuɔ̈c yen Bol, lakin ŋiɛc ye thok lɔn adë ke yen abï Kiir nyääŋ thïn. Lak yen. Ke wek we wɛ̈t thiikä. Luethkï cäk guɔ jɔɔk. Awa ca ruac jë ka bɔ̈n dït mɔ, aja ruac ca gɛt wut mɔ mi ca la Ateny Wek Ateny mɔ. Aja ruac de pɛi bɔ̈n dït la thɔn, o, yen ne dïn thiëk ke Bol Mel ke, dhaman Bol Mel të la të kɛl ke jë. Yök ke jë jan acï bï ya ba president in ba president ke South Sudan ka guɔ ba. Jɔ ram kɛn kɔn, kɛn cäŋ ë jiëc amär kɛn mi jɔc ni ë ke cï ya kac kac ë tö, cï ɛn kɔn ë jiëc amär. Ke jiëc amär ntɔ̈ ma tɛk run të jɔn dhiëc ë tɛk wïc. Ni ɣöth ani run Bol Mel ntɔ̈ ma kɛn ë thaai ë të jiëc amär ke jɔ. Cï ka rɔm, ku ɛn Bol Mel muɔth akɛn run të jɔn dhiëc rɔ ba kɛl kɛn ë kɛn ë cop ntɔ̈ ma. Ke ca, ka lat ë jɛ tö ë ca kɔn ë jiëc amär, ke jiëc amär kuël ë tɛ̈i run dï jën dhiëc ë tɛ̈i wïc ë tama. Ke jɛn run ke kɛn dï jën dhiëc rɔ ba kɛl ni cop. Kuël ë cie dɛ jiëc amär dɛ awuthin, atëëk run ŋuan. An garë ma guɔn kacke, jɛn lat guɔn dïïtë. Cï la tɛth ke tadun kɛl ke ne mic ram kɛr mat ke buɔn ëmɛ gör dï rɔ mat ke buɔn ëmɛ kɔ dï buɔn ëmɛ dï jɔ gör ke dï jɔ subscribe. Kɔ dï jin ku la rɔm kɛl ke ne tïŋ kɔn dï bï la rëc mal jɛ ke pɛth. Të lɔcda lɔŋ ka tadun kɛl ke ne, dï channel ëmɛ dï cä support ko. Any video cïn a la dï jam mu cï lak ke dï jɔ share ke manhku. Mi tik alɔŋ bɔ, a tik a kat dï channel ëmɛ dï jɔ support. Ko dï ne muc ke gift ni guɔ gift ni të tën guɔ mu. An dï wuthin, dï ne jakë gift ni. Gift ni tɔ de kan lat a de kan support. Acï la tɛth alɔŋ, bia tɛth mal.